Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada F-FDTL, Calixto dos Santos Coliati, konvida Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu partisipa iha aniversáriu loron FALINTIL ne'ebé sei monu iha loron 20 de agostu kada tinan. Coliati hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin halo enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál, segunda-feira, loron 31 fulan Jullu tinan 2023. Maiór Jenerál Coliati informa, iha enkontru ne'e konvida Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi bá tuir serimónia aniversáriu loron FALINTIL no tinan ne'e sei realiza iha munisípiu Bobonaro, área fronteira. Atu konvida señór Prezidente bá partisipa iha serimónia loron FALINTIL nian, 20 de agostu, iha fronteira. Tanba tinan ida-ne'e Komandu FALINTIL hamutuk ho Ministru da Defeza deside atu hala'o serimónia 20 de agostu bá halo iha fronteira. Halo iha Bobonaro, iha fatin Odeloma. Ne'e fatin konsentrasaun ba ita-nia FALINTIL hosi fronteira súl. Ne'ebé komandu deside, ohin ne'e maka ha'u mai hato'o konvite ba Sua Exelénsia Prezidente atu bá partisipa iha serimónia ida-ne'e. I Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika kontente tebes, nia simu konvite i nia prontu atu bá partisipa iha serimónia ne'ebé sei hala'o iha fronteira. Segundu pontu, ha'u fó hanoin nafatin ba señór Prezidente da Repúblika, tanba señór Prezidente nia atividades, nia ajendas ne'e barak tebes, iha rai-laran, ne'e mós ba iha rai-liur, ne'ebé señór Prezidente rasik prevee tiha katak iha dia 30 de agostu, loron referendu nian, sei atu fó medalla kondekorasaun ba timoroan barak ne'ebé kontribui ba rai ida-ne'e. La'ós haree de'it ba FALINTIL, veteranus, maibé mós iha sosiedade ida-ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.